Ese sí es un príncipe olvidado, íntegro, leal. La historia de ella es una historia muy triste porque dice la Biblia que ella... ¿Cuántas son de rancho aquí? Levanta la mano las que son de rancho. Excuse me, todas las demás pertenecen a la gran metrópolis de Tijuana. Ok. Bueno, las que sí somos de rancho, las que sí somos de rancho, sabemos de cuando se va el agua en la casa, cuando se va la luz. Dicen en el rancho donde yo soy, cuando se va la luz potable y el agua eléctrica. Sabemos lo que es ir a sacar agua de la noria para ir a calentarlo un ratito y luego miren, ¿qué hubo? Algo así le pasó a Elizabeth en su casa, se le fue el agua. Y se salió a bañar a la terraza de su casa. Y mientras estaba bañando en la terraza, el vecino que andaba de ocioso, que no fue a la guerra, se quedó de ocioso en la casa, porque dice la Biblia que ya había peleado mucho y los que andaban con él dijeron, ¿sabes qué? No vayas, tenemos miedo que te vaya a pasar algo, mejor quédate. Y él dijo, ah, bueno, me quedo. Se quedó, pero dice que se levantó una tardecita, después de la siesta. Y a esa hora la vecina se estaba bañando. Y este que creo que tenía muy buena vista, la vio de lejos y la mandó a traer. Esa que está allá, échela para acá. Primero preguntó quién era y le dijeron, señor, es Betsabé, la esposa de uno de tus generales. O sea, como diciéndole, do not touch, do not go there, green light, red light, lo que tú quieras, no le des. Pero él no hizo caso. La mandó a llamar y dice la Biblia que se acostó con ella y esa relación tuvo consecuencias, tuvieron un bebé. Él trató de tapar lo que pasó y tuvo que mandar matar al esposo de esta muchacha para poder quedarse con ella. Luego nace el niño muere, pero cuando el niño muere, David, en uno de sus salmos más conmovedores en la palabra de Dios, nos muestra el corazón arrepentido de este rey. Y dice la Biblia que él pudo experimentar la misericordia y el perdón de Dios a través de su quebranto y a través de su arrepentimiento. Porque cuando Dios ve arrepentimiento genuino en nuestras vidas, Dios es un Dios de compasión y un Dios de misericordia. Eso es lo bonito de Dios. Pero yo digo que si Betsabé tuvo la oportunidad de elegir, de escoger, de decidir si ella iba a vivir con esa culpa a cuestas, con esa culpa encima, o iba a aprovechar de la misericordia que Dios le dio a su ahora esposo David, porque esta chava literalmente se casó con el asesino de su esposo, ¿sí o no? Así fue. O sea, ella se casó con el chavo que mató al esposo de ella. Si ella supo o no supo lo que hizo David, ese es otro rollo, pero de que se casó con él, se casó con él. Pero si ella hubiera permitido que la culpa por lo que ella hizo lo hubiera agobiado, jamás se hubiera convertido en la madre del rey Salomón. Jamás se hubiera convertido en la mujer, en la esposa predilecta de David. Jamás hubiera tenido a ese hijo que fue el hombre más sabio de todo el planeta Tierra. Porque para ser un hombre sabio es porque tuviste una madre sabia. Y él la tuvo. Desde el momento que no dejó que la culpa la agobiara, yo te invito en esta noche que si hay culpas escondidas en tu mente y en tu corazón, se las entregues a Dios en esta noche para que puedas vivir como Dios quiere que vivas. Dios no quiere que sus hijas vivamos con culpas ni con remordimientos. Para eso murió Cristo Jesús en la cruz del Calvario, para morir por nuestros pecados, por nuestras culpas, por nuestras faltas, por nuestros errores, por nuestros fracasos, por todo eso. Cristo Jesús pagó el precio en la cruz del Calvario, y si les pudo demostrar perdón a ellos, nos lo muestra a nosotras también el día de hoy. Amén. Vamos a cantar este canto. Ay, qué lento pasa el tiempo cuando se vive con culpa. Pensar en él hubiera me martiriza y tortura. No medí las consecuencias y no logro perdonarle, pero a Dios pido clemencia y su paz en la de enviarme hasta que pase el quebranto, hasta
quedarse, ¿no, señor? No, no logro resignarme, pero hay miradas que juzgan. Mi delito ha sido grave y mi pecado me acusa. No medí las consecuencias y no logro perdonarme, pero a Dios pido clemencia y su paz en la de mi alma. Hasta que pase el quebranto, hasta que pasen las penas, me cubriré con sus alas, ya pasará la tormenta.